Halo sayang manis manja. Jadi hari ko guys, mama pai membeli bakso. Langsung sewa OTW menuju tampik baksonya sayang. Nah guys, awak ko melewati pusat kota namanya yaitu lapangan Cindomato. Untuk kalian yang lewat siko pasti tahu ko mama ko di mana kini ko mah di lapangan Cindomato dong. Ala tiba pulo awak deket Patuang Tagak Tigo sayang. Iko namanya Patuang Tagak Tigo sana yang berada di Mungko, Gedung Nasional. Sabana cerah pemandangan hariko sayang, sabana cerah cek mama secerah hati asa mama. Ketik lai awak sampai tampik tujuan awak sana yaitu bakso Ojo Lali. Jadi mama membeli bakso ke sana untuk isian takoyaki yang mama jual di rumah. Jadi guys, kami ko mengali takoyaki 1000-an di rumah bitu. Alah sampai. Lain nampak incik mata rabun kalian tuh mereknya Ojo Lali. Iko yang dak tahan tagak lo dan 3 hari bak foto model bitu. Capek lah mas, awak lah tagak mas lamo bana puta-puta se capek lah. Mas kiro simbak dek kalian. Lamo bana deh nantuang kadindiang beko kece deh. Atakuinyo kan nantuannya agen dan capek onde lah tibo baksonya. Sabana wow baksonya sayang ya. Sabana lama sayang, bye bye.